Batang Berita Iban sehari tu. Yang di-Pertua Negeri Sarawak enggau bini ngerami pemekuh litaricha. Projek QTC renggat kedua, Petros nambah 135 da ruang bilik. SK Rayat Tupong nerima tepa serimbai ngintu genap taun ke 75. Data enggau inovasyen pugu pemansang Sarawak. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua kuis nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita enggau pengerami Anugerah Sastera Sarawak ke 11 diatur richah enggau penatai Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Mohamad Sanusi. Pengerami ti diatur di Dewan Santapan Kunsil Negeri Sarawak nya udah digulu bala tuai, tokoh litaricha enggau kaban budaya dikena ngerami penyulut bala penulis Sarawak. Pengerami nya nyengala nyadi nalan endur pemekuh litaricha, pengangkun jaku enggau bala pemesai nengeri begelumu nyukung pengerembai dunya litaricha enggau seni Sarawak ti kaya enggau pesaka budaya. Pengerami nya richah enggau Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi nyuak bemacham anugerah nyengkaum Anugerah Khas Bahasa enggau Sastera, Anugerah Penulis Nitih Genre, Anugerah Penulis Nitih Kategori Bahasa enggau Anugerah Penulis Harapan. Ba pengerami nya, Doktor Abang Padeli Abang Muhi diangkat nyadi penerima Anugerah Sastrawan Sarawak keenam. Pengawa ngaku nya mandangka penyulut iya ngemauka dunya literature Sarawak enggau mai nama nengeri tu pegari di renggat nasional. Sama datai Speaker Kunsil Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar, Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak Datuk Doktor Annuar Rapaee enggau Tuai Direktor Dewan Bahasa enggau Pustaka Malaysia Doktor Hazami Jahari. Udah nya, Petroleum Sarawak Berhad, Petros, deka ngaga sambung paip gas ti ulih dipechaya enggau likun ngagai 135 dak ruang bilik kurang penatai pemisi di Quadruplex Taman Ceria QTC Permai Jaya di Miri ungkup renggat kedua. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, projek QTC nya benung diatur enggau mujur sereta ditaga tembu manggai taun 2025. Ku iya lebuh projek nya tembu digaga ila, iya dikeandal ulih meri pemaik ngagai lebih 3,000 ruang bilik dia. I am pleased to announce that in February of this year, Petros has successfully completed the first phase of a significant multi-phase infrastructure project to deliver safe, reliable and affordable pipe gas to 13 lower income household in Quadruplex, Quadruplex Taman Ceria in Permyjaya. I am also pleased to inform that Petros shall cover all installation costs for the necessary gas pipelines to deliver pipe gas directly to your kitchen. Syabas and well done lah to Petros team. That is our ambition, that it is not only in Permyjaya and perhaps throughout Sarawak, you don't have to carry the tank anymore. Iya nyebut jaku nya ba pengerami makai lemai serimbai ngintu genap taun Petros ke-7 di Palan Konvensyen Borneo Kuching kena hari 3. Bejaku ke sama, Datuk Patinggi Abang Zohari madah ke Petros mega deka ngelancharka inisiatif baru enggau tuju nambah makit kereja graduate di Sarawak. This specially curated program will immerse students in a comprehensive curriculum that integrates skill development, mindset training and a career-focused pathway. Dulu ari nya lebuh bejaku Chairman Petros Tan Sri Datuk Amar Doktor Hamid Bugo madah ke pengerami ngintu genap taun nya ukai semina memandang ke penyapai besai Petros aja tang mega negap ke pengeransing nyungkak pemeruan tumbuh enggau ngangkat ke tikas idup rayat Sarawak. Ku iya nya nyengkaum saup dalam sektor pengerai, projek infrastruktur sereta program Petros Train and Place. Lanchar enggau tuju ngemansang ke bakat menua tu dalam sektor kuasa. Sama datai dua sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas enggau Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri di Opis Premier Sarawak Dato' Sri John Sikie Tayai, Menteri Pengangkut Dato' Sri Lee Kim Shin, Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Wilayah Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato' Sri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Chairman Sains Dato' Patinggi Tan Sri Dr. George Chan Hong Nam sereta Tuai Pegawai Eksekutif Gerup Petros Dato' Janin Giri. Seraya pengerami ngintu genap tahun ke-75 Sekolah Primary SK Raya Tupong Nurai Kenang Manis lebuh nerima beberapa tepa ari Perintah Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, tepaknya ila blok baru, begunan pra sekolah, library enggau padang sekolah ti disadang berguna ke ungkus lebih 10 juta ringgit dekat belabuh digagak tahun baru. Semuanya blok baru 8 juta. Ha, termasuk lagi pre school, kindergarten. Nombor 2, nombor 3 nya apa blok tadi? Pusat apa tu, pusat sumber. Tiga, keempatnya untuk anak kita bermain. Padangnya. Okeylah, empat-empat go ahead aja, pola aja. Saya harap kita dapat mula pembangunan ini. Ah, Wabi, mula tahun depan. Duitnya dah diberi. Ia berjaku minyak bak pengawak berjadi pengerami ngintu genap tahun ke-75 penumbuh SK Raya Tupong Litu kena hari 3. Nambah ke pemanah rampak sekulanya, Datuk Patinggi Abang Zohari merambuk ngagak sitik nalan air engkecing di Peguang Padangnya ila. Nambah ke pengaganya, Premier Sarawak menggak bisik ngemendar ke pemerik belanja ngagai Surakup Alumni SK Raya Tupong penyampau RM75,000. Akhir sekali, ini adalah tahun 75. Kepada pengurusi alumni, 75 tahun, saya akan sumbangkan 75,000 kepada alumni. Berarti tahun 1000 kan? 75 tahun, 75,000. Ia terpulang kepada kita, apa tak boleh dengan duit dia, tapi untuk kebaikan anak kita. Sama datai Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak, Kenyadi Kaban Kunsi Negeri Adun Tupong, Dato' Fazruddin Abdul Rahman, Luyar Besar Sarawak Dato' Sri Safri Ali, Dato' Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Dato' Hilmi Othman, yang di-Pertua Kaunsil Islam Sarawak Dato' Misnu Taha, Chairman Kaunsil Pengatur Pengawal SK Raya Tupong Dato' Dr. Zaidi Suhaili, Direktur Pelajar Sarawak Dato' Dr. Azhar Ali Ahmad serta bala temuai kebukai. Berita nangkannya, Perintah Sarawak udah ngena cara nentu kedata ngau innovation nyadi pugu pemansang wilayah tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengawaknya megak nyelintiang ngemayuh ke aktiviti ekonomi, kelebih agi aktiviti hiliran berga engkau berjalai ke ekonomi baru. Nyak lai ku ia pemansang infrastruktur pemun, servis pelajar engkau pengerai tik bisik kualiti, nyadi enabler patut dirumban. Oleh itu, pembangunan infrastruktur asas, perkhidmatan pendidikan dan kesihatan yang berkualiti sebagai enabler perlu dipercepatkan. Ini bagi memastikan aktiviti ekonomi dapat dilaksanakan di setiap pelosok Sarawak bagi meningkatkan pendapatan rakyat dan membasmikan kemiskinan. Ia nyebut jakuknya nengah teks jakuk dibaca Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Uggah Embas lebuh ngari kia berjadi ke sesi libat urus SLU Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-13 RMK 13 diatur bulai UPS Menteri Ekonomi ngau Perintah Sarawak bas hotel terbilang di Kuching kena hari 3. Ngenang silik agi, Premier Sarawak madah lebih hari 1,300 genturung pendiau di menua entinggi Sungai Sarawak apin ngasai ke akses jalai ke menua lirik, seraya di pelabak 86,000 ruang bilik apin nerima bekal air bersih serta 5,500 ruang bilik nadai bekal kuasa karan. Kelimpah renyak ku ia sepenyampau 7.89 bilion ringgit diguna dikena ngagak engau nyeletik fasiliti pengerai, 5.2 bilion ringgit dikena mutar penangguh sekolah repuk engau 54 juta ringgit ungkup mutar penangguh suntuk fasiliti makmal sains. Ba pengerembai ke sama, Datuk Patinggi Abang Zohari madah baru, Perintah Sarawak diatu mega bejalaika sekeda inisiatif bisi empas besai baka ekonomi digital, betanam betupi komersial, kelebih agi pengeluar pemakai kuasa gadung, pemansang hab logistik enggau aeroangkasa sereta pemansang adan menua. Berindik ari nya ku iya nyadi menua ti meri asil besai ngagai ekonomi Malaysia, Sarawak minta perintah besai berundingka sekeda agih belanja ungkup pengelantang begulai. Sarawak memerlukan kerajaan persatuan untuk menimbangkan peruntukan seperti berikut. Satu, membina 1,800 menara atau struktur telekomunikasi bagi mencapai liputan internet sepenuhnya di Sarawak sebab dengan kos ringgit Malaysia 6.3 bilion. Untuk itu, Kerajaan Sarawak akan membangunkan kawasan di Lapang Padi dengan anggaran kos 1 bilion yang akan ditanggung Kerajaan Sarawak sebanyak 500 juta bermula dari tahun depan dan kita berharap baki 500 juta akan ditanggung oleh Kerajaan Persekutuan. Pembangunan ekonomi hijau memerlukan pelaburan yang tinggi dari segi infrastruktur dan teknologi. Oleh itu, kami berharap Kerajaan Persekutuan akan menyediakan peruntukan untuk pembangunan infrastruktur, logistik, teknologi dan inovasi bagi menyokong industri tenaga hijau ini. Nya alai ari pemisi SLU nya, Datuk Patinggi Abang Zohari ngelempai ke pengarap ngambi perintah besai deka nyerenih enggau berundingka peminta Sarawak. Sama datai Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, Sapit Menteri Ekonomi Dato Hanifah Hajar Taib, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang Dato Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, Tuai Direktor Unit Perambu Ekonomi Opis Menteri Besai Dato Noor Azmi Diron, Direktor Unit Perambu Ekonomi Sarawak Datu Lester Matthew sereta Direktor Unit Pengelikun enggau Pengelantang Mensia Mayuh Opis Menteri Ekonomi ke nyadi Tuai Sesi Libat Urus RMK 13 Sarawak Dato Zul Hadi Ahmad. Udah nya Perintah Besai nengah Opis Menteri Ekonomi bisi ati deka bekerejasama enggau Perintah Sarawak bejalaika inisiatif pemansang iya nya nangkap, ngena enggau nyimpan karbon CCUS. Nya entara pekara ke bisi dikerandauka penemuai basa Menteri Ekonomi Rafizi Ramli ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia ditu kena Hari Tiga. Sarawak entara nengeri keempat ke udah dikelala bisi pengulih ke besai nyadi hub CCUS ba timpuh 5 taun deka datai nyengkaum Sabah, Terengganu enggau Pahang. Rafizi mega bisi madah ke pemesai guna nyeraris ke atur perintah besai enggau nengeri nentuka pengawa bejalaika inisiatif CCUS ulih dipejalai lanchar. Ku iya, perintah besai merambu mantai undang-undang CCUS ti komprehensif berujung tahun tu, seraya Sarawak udah numbuh ke langkar kerja ngadu kediri baruh undang-undang negeri. Ku iya di Sarawak, pengawa diberi perati Opis Menteri Sida nyeraris ke undang-undang negeri enggau perintah besai dikena ngemuntangka pemansang CCUS. Sama bisi datai ba penemuai basa nya tiga Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri di Opis Premier Sarawak Dato' Sri John Sikie Tayai, Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Menua Sarawak Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Ekonomi Dato' Hanifah Hajar Taib, Sekretari Pekara Wang Sarawak Dato' Sri Dr. Wan Lizosman Wan Omar sereta ke bukai. Nguyang ngagai berita bukai. Kompleks Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor di Kuching nurai sejarah baru sehari itu lebuh menerima permit penghunian OP rasmi ari Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS. Pengawa nyerah OP nya dipenyadika Datuk Bandar Kuching Selatan Datuk Wee Hong Seng ngagai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke megai portfolio ti nyadi Menteri Menggi Tanggung Pengawa ba Unifor. Datuk Amar Douglas nyemetak madah ke Kompleks Unifor lambang semangat inklusiviti Gabungan Parti Sarawak GPS ti nyagu penyerakup dalam pengelayan pengarap. Ku iya pengawa ngagak Kompleks Unifor tu siti ari kelai ti ukai semina ngerami pengelayan pengarap di Sarawak aja, tang mega negap semangat berserakup enggau inklusiviti dalam rakyat di negeri tu. This bangunan is a symbol of unity for Sarawak. This is a manifestation of policy of GPS of inclusivity. We are all very proud of this building. Just now our MC have briefed us the symbol. Lepas ini kita boleh naik. After this, they should be visiting. We should visit. all the places so that you can see what is this building all about. Kita ada 10 tingkat tower, and then we have this hall and got few other facilities dengan empat buah kedai downstairs. It's quite a big building and it cost us 65 million ringgit. Ia biar minyak bab pengawak ke diatur di Kompleks Unifor Kuching kena hari tiga. Kompleksnya ada sikap pemacam perengka guna moden yang kaum bilik awam dua ringkat, balai mayu guna tik luar 1,000 ikut bergulumuk, nalan komersial serta taman gadung atas Prabung tik manah kerampak menua. Perindik harinya, Dato' Amar Douglas megak muji kontraktor ngau bala perundian tik nentu ke projeknya tembuk nitih ke tagak, tajak betapik ngau pemacam penanggul. Yang andal ke Kompleks Unifor dekat nyeri palan komuniti ti ulih nangkup guna bermacam serak komuniti ngau beri hasil ngagai penegap sosial di negeri itu. Sama datai sampai Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Dato' Sri Roland Sagah Wee Inn, Direktur Unifor Dato' Georgina Apia ngau serta temuai bukai. Lalu berita ke penudi, budaya nulis ngau maca bergunandar dikena nengkebang hasil karang pemaduk manah setipak ngau pemansang teknologi ti oleh meri empas besai ngagai seni ngau budaya. Sampai Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian Madah, mekuah pengawak nulis dekat mantuk nempak hasil karang ti bisik kualiti ngau nyelai. Kuyan ti ngena pengelandia ngau budaya rinduk nulis ngau maca tau meri hasil karang ti jauh lebih mana. Ia biar minyak lebih menjadi ke pengerami ngelancar ke Book Fair and Authors Festival 2024 di Kuching hari tiga. Bab pengeraminya, ia megak bisik ngelancar ke sekedak buat penulis menua tu serta nyuak anugerah ngagai penulis ngau pengeluar Sarawak kelai bahasa ngagai pengawak sidak nyagu budaya menua tu. Nak tu dulu berita nukas iban mulai ngaku senala sebelum hujung ke berita ram kita sama like, share, dan follow semua platform media UKAS yang portal UKAS Sarawak. Video bye, UKAS channel YouTube ke penemu berita pemaduk baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS, ngau mudak pengerami bicara ngintu genap tahun ke-75 penumbuh SK Rakyat Tupong di Kuching kena hari tiga. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat hari.